Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Rupsing Rongpi aphan TVCS chairman kipiji pu alam keklang aputhak Rongphli rong asar atum pherangke amei ni ponsi ning kangsamsi alamthe chepaklang pon. Bokajan CCI colony along karlitang Longbir Terang kecheteng abang arpum kelong. Karbi Anglong pen angtan kedo district nerkep a-Karbi atum aphanta ST Hill status kipiji aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, KWAC CEM lapen ke AAKSYU atum pen Kajir Ronghangpi IB Taralangso along chingki chingvai amei padopon. Dhansiri aroi along lang kejang pen inut ariso apran kedam. Dokmoka ahavar prekjam asai hem along pen semi ingdeng 68 Independence Day ketalon mesen pen pachun pon. Ingdeng pho Langpher MAC Cup Football Tournament 2026 apharman kepathu pangcheng pon bomlo. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen TVCS chairman kehok alo semi ron pon bomlo. Lapen labangso kehok alo keron pon bom along pen penang an ahavar along ke lamki semi nangklanglo. Lasonsi Lumbajong MAC constituency keparlo pon Nilalung ahavar along pen TVCS chairman aphan Bithilangso arong asar Rupsing Rongpi aphansi amen klangdunrok ajok pensi Rongphli rong asar atum pen semi pherangke amei ni ponsi ning kangsamsi alamthe chepaklang pon. Nilalung ahavar along pen rong kachingkim pon keban nei pulo tangte Sarthe Phangcho arong henlo. Lasi TVCS chairman kehok alo abangke Rongphli arong asar atum chedon char pensi Sarthe Phangcho arong asar Kiram Phangcho aphansi TVCS chairman aphan ke form alo along pen semi tokdun lapen jong ponlo. Bonta non aphi abangke labangso TVCS chairman anghoi amen nangkeklangdun labangke Rongkimi arong asar Rupsing Rongpi si TVCS chairman anghoi aphan abangke amen nangklangdun thronglo. Rong asar Rupsing Rongpi abangke Dhansiri MAC constituency pen Lumbajong along kevang lake ningkan kethom ningkan phli vetlang. Lapen alangli voter ID address kedo-an semi labangke Dhansiri lang, kedamtang kilik apor ahut semi Dhansiri along pensi kilik semi chejokdunlang. Tangte alangli koson pensi Lumbajong constituency along nangchejokdun pen lapuson TVCS chairman anghoi nangchepalongdun loklo. Labangso alam aputhak abangke Rongphli rong asar atum Kiram Phangcho, Khijurbon Bikhul Sangma arong asar Sadhin Hojai, Tangmul Bari arong asar Subhas Naidung atum pen semi ning kangsamsi lapen ke chedondun dekthe pusi pherangke amei along pen sodak pen pachini pon. Non het si dak kevang lang. Nang pen alangli Dhansiri homosti amonit Dordoli si do. Rak kedo prai ningkan kethom phli si dolang. Bonsita Karbi lo pusi itum ta duar rap nanglo. Sita halaso akam abang alang gaonbura pusita nelitum sorkari gaonbura alongsi pihor chipi-en chot. Nelitum sorkar along, government along, mane government along nelitum tax nangpipo pu alam kelang. Karbi atum ke nim rokom do, alangsi chomasar nai pute mo asu silet anta chomasar manji. Halaso a-Karbi aniyom abangke keklem plelang. Lasi dak nelitum Nilalung ahavar nelitum dak Garo arong do, Garo Bukul Garo pu arong do, pen Khijurbon do, Tangmul Bari do, pen dak Sarthe Phangcho an nelitum. Ladak la nelitum Dimasa pen Karbi la nelitum rong thom abangke pining an pen ningkan phokep keparlo. Puet pute nelitum dak ke neli, dak neli thekdunlo pen neli pu alongle choklemdun. 1972 aningkan pensi dak patta kelong. Lote neli arta pu-anlo, dak rong do pu-anlo. Halaso rong nangchuki, Sarthe Phangcho arong pu rong chuki ke ladak. Ko-an aningkan pen neli ta ladak si neli mang athek neli arta ta madu ta chinilo, neli phokep kepar alo. Lasi nelitum pu-an pen nelitum dak dura rap tha rap nangpi ta lason akam government along kono ji kono akam kono nelitum kon chamkhe bang ave. Ba klem atum duk pote rong asar along chabuk si chingvai lin si klemji. Chipek pek si klemji. Jita non alangli abangke, lason abangke. Alangli abang lason abang klemji. Alangli Rupsing Rongpi abang, alangli son abang rong kledet. Lasi ningduk alam dokoklo, apor neli chot kali, neli dak Sarthe Phangcho arong gaonbura chotli, alanglitum pu Dimasa Paonlabari Subhas Naiding ta aning aduk do sonlo, lapen po Khijirabon Sadhin Hoja gaonbura ta aduk do holo, aning aduk dokok sonlo, pen dak Ninalum Garugaon Bokul Sangma arong agaonbura ta aning aduk do holo. Lasi laso chairman artu abangke ilitum madu along ta, madu ta kroidunde, ilitum rong phli ke chikroidunde lapensi, si equipment pidet pulote ilitum chedam thuji, ilitum non akha ilitum CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang alongsi ilitum akha bomlo, ilitum tovar chelangji, ta ilitum to, ilitum mako laso akam chali ilitum ko sir along ta dam nangji, ilitum ke la Doctor Tuliram Ronghang kata ilitum chelangji, ilitum laso akam arpu, laso VDC ko laso along chairman abangke ilitum kroidun tong ke thek kosonsi ilitum neli ahin pen kamatha, ansi neli alongsi tong kardom. Bokajan Police Station ke porlopon Bokajan CCI Cement Factory Colony Type 2 quarter along Karlitang Longmirdan Terang arta 22 kachitang arbang arpum kelongpon. Dolamara Kania Rongphar arong amekar Tarjen Terang asopo Karlitang Longmirdan Terang Diphu ITI alongsi mechanical charlidet pen training aphan Bokajan CCI Cement Factory alongsi klemdunlo. Bonta kopi koson pen lone kedamtang Paipai niphai 15 arni abangke arum along masi kachitang arbang arpum semi longpon thuronglo. Ajirpo atum pen kepachinipon ateng ke Karlitang Longmirdan Terang majok pen semi kesung keboi alam aputhak semi chingki chethan-o-e lapen ajirpo atum pen semi chingki chethan-o-e. Inutvetsi dojoi dithi lapen munthi dingti puti pachinipon. Laso ajok pen kesung keboi alam aputhak semi ajirpo atum pen semi thangnat chinidunde. Bonta irui ane dolo arum arlo inutvetsi dojoi dithi pusi ajirpo atum pen pachinipon. Karlitang Longmirdan Terang abangke hem isi angbong pen lo kacharli chepaduknei lapen aning kerenei lapen ketheknei abangphulo. Laso ajok pensi alangli semi Diphu ITI along mechanical charlidet pen Bokajan CCI Cement Factory along training tangdetlo putangte voreng anghoi longpo mate chokomar anghoi longpo, laso ajok pensi hemtun isi sitame Karlitang Longmirdan Terang aphansi ning kachethe dolo pusi birta ripdunlong. Bonta kopai kelangno ajok pensi Karlitang Longmirdan kachitang arbang arpumsi nonke longpon thuronglo. Labangso alam ke-arjulongsi Bokajan raikom saiki lapen ke magistrate atum ta adim aklong an palidun pensi kachitang arbang arpum aphan chepredengponsi sai ronteng pen klemponlo. Labangso alam ke aputhak non amat ke majok abangphu aphan semi nep ingnangpon longlelang. Labangso alam ke aputhak non abangke Bokajan raikom saiki atum pensi kri tarle basai dengponbomlang pusi pachinipon. Karbi Anglong pen angtan kedo district nerkep a-Karbi atum aphan semi ST Hill status abangke pivek nangji pu pen ajok pensi batai batai semi erset prungset pen semi nangchesongbom vangbomlo. Lapen ke Assam Chief Minister aphan semi batai batai chingki chingvai damsi pinpur lo semi pi pajir dambomlo. Laso aputhak pen Paipai niphai 16 arni semi Diphu Taralangso Kajir Ronghangpi IB along semi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, KWAC CEM lapen ke AAKSU atum pen arsetjik pen mei ingnipon. Karbi Anglong pen angtan kedo district nerkep a-Karbi atum aphan semi ST Hill kepiji pu along abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi NOC mate kachedondun angthek AC along papass etsi kachedondun alo semi pi pajirponpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachinipon. আজি মানে আমাৰ প্লেইন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বসবাস কৰা আঠটা ডিষ্ট্ৰিক্ট, আঠটা জিলা কাৰ্বিসকলৰ দল সংগঠন আহিছে। ইয়াত তেখেতসকলৰ যোৱাবাৰো চিফ মিনিষ্টাৰ তাত আলোচনা কৰিছে। আলাপ আলোচনা কৰি চিফ মিনিষ্টাৰে ক'লে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যদি চাৰ্টিফিকেট দিয়ে, ST hill certificate, তেনেহ'লে তেওঁলোকৰো ST হিলছৰ বুলি তেখেতসকলে তাত গ্ৰহণ কৰা হ'ব। গতিকে আমি আলোচনা কৰিছোঁ, সবে সিদ্ধান্ত লৈছে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিটো নেকি ST hill certificate গ্ৰহণ কৰাতে তেওঁলোকৰ অনুমতি, আমাক অনুমোদন জনাইছে। আমিও তেওঁলোকৰ প্ৰস্তাৱৰ মতে আমিও গ্ৰহণ কৰিছোঁ আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি EC পাছ কৰি তেওঁলোকৰ প্লেইন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বসবাস কৰা কাৰ্বিসকলৰ আমি ST hill certificate দিয়াৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। Karbi Anglong pen Dima Hasao pen angtan along kedo district nerkep a-Karbi atum aphan ta ST Hill pivek nangji pu pen ajok pensi ko-an aningkan pen te nangchesongbom vangbomlo. Bonta pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen semi chingki chingvai et pensi chedon sarlo. Labangke isi phurkimo asonsi nangmanpo pusi KWAC CEM pen semi pachinipon. এইটো এটা ঐতিহাসিক দিন বুলি ক'ব লাগিব। আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ বাহিৰত বসবাস কৰা আঠখন জিলা, প্ৰায় 4 লাখ কাৰ্বি জনসংখ্যা আছে। বহুত দিন ধৰি আমি schedule tribes recognition পৰা বঞ্চিত হৈ আছিলোঁ। আজি মাননীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM, তেখেতে আজি আমাক আশ্বাস দিলে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে এটা চেল গঠন কৰি পেলাই আমাক কাৰ্বি আংলঙৰ বাহিৰত বসবাস কৰা আঠখন জিলা কাৰ্বিসকলৰ কাৰণে যিটো আমাক ইকুৱেল এটা ষ্টেটাছ, তাৰমানে আমাক ST হিলছৰ চাৰ্টিফিকেট দিয়া আৰম্ভ কৰিব। এইটো ক'লে কাৰণে আমি অশেষ ধন্যবাদ জনাইছোঁ অসমৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক এনেকুৱা পদক্ষেপ লোৱাৰ কাৰণে, আৰু লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মাননীয় chief executive member doctor Tuliram ৰংহাং দেৱকো আমি কাৰ্বি প্লেইনছ কাৰ্বিৰ হৈ পেলাই অশেষ অশেষ ধন্যবাদ জনাইছোঁ। যিহেতু আপুনি এতিয়া প্লেইন কাৰ্বি লিড কৰি আছে, তো হয়। নতুন নতুন পাইছে, তো আপুনি পাব্লিকবিলাক আপোনাৰ পৰা কেনেকা মানে সঁহাৰি পাব, আপুনি কি ক'ব বিচাৰে আপোনাৰ মানুহবিলাক? হয়, হয়। এই যে চাওক, এতিয়া আমিতো অন্যান্য জনগোষ্ঠীতকৈ আমি পিছপৰা। এতিয়া আজি মিচিং আজি প্ৰায় 40 বছৰ ধৰি অট'নমাছ কাউন্সিল তেখেতসকলে চলাই আছে, বা তিৱা আজি 35 ইয়াৰ্ছ ধৰি তেখেতসকলে কাউন্সিল চলাই আছে, বা ৰাভাও তেনেকুৱা। কিন্তু আমাকতো এতিয়াই দিছে। তাতে আমি প্ৰায় 35 বছৰ, 40 বছৰ পিছুৱাই গ'লোঁ আমি অন্য জনগোষ্ঠীতকৈ। সেইকাৰণে এতিয়া আমি অসম চৰকাৰক আমি আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ, আমাক যাতে এটা পৰ্যাপ্ত পৰিমাণে ফাণ্ড যদি আমাক দিয়ে, তেতিয়াহ'লে আমি অতি সোনকালে আমিও অন্য জনগোষ্ঠীৰ লগত সিহঁতৰ তুলনাত আমিও একেলগে আগবাঢ়িব পাৰিম। যিহেতু আজি CM লগত আপোনালোকৰ এটা ডাঙৰ কথাটো ডিল কৰিলে, হয়। কেনেকা পাইছে ৰেছপন্সটো আপোনাৰ আৰু আগৰ জন কি ক'ব আৰু? এইটো ৰেছপন্সটো বহুত পজিটিভ। আজি তেখেতে ক'লে, তো এইটো আশ্বাসেই নহয়, এইটোতো কামটো আজিকালিৰ ভিতৰতে হৈ যাব। সেইকাৰণে ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Thank you. Bokajan Police Station keparlopon Doyamukhiya arong amekar Bijoy Baspur asopo Nikhil Baspur arta 22 apisar ke sitang nikep chokdet pen aphi alanglitum hem isi pen kepathikpon aron ateng pensi me-an kipi ahok kam asai patangdet pen ke Dhonsilang roi along semi donrap atum pen chinglu chingthilo. Bonta donrap chinglu chingthidet pen ke adonrap atum an abang ke kedambomlo. Bonta Nikhil Baspur abang ke malomso lang chinglulang, lang chinglu tangdet pen aphi lote vangphit pusi pachinidunlo. Bonta Dhonsilang roi along lang kethe lapen lang keli ajur kangtang rak ajok pensi alangliphan ke pondetlo. Adung arai majok ta kavedet ajok pusi kerapdun abang kavedet ajok si aphan damjilo pusi ahemso atum pen pachinipon. Kedamtang Paipai niphai 15 arni abang ke India adetpi semi British atum arideng pen kejokvan arni semi Dokmoka angkang along semi prekjam asai along semi talondun. Lasonsi Dokmoka Police Station, lasonsi Dokmoka Police Station, Dokmoka Municipal Board, Forest Office Dokmoka, PWD Office, Dokmoka BJP Mahamaya Mondol Committee Office pen chenglok kaprek prek asai hem along semi talondun. Dokmoka along sai hem kedo-an atum pen semi mesen me-et pensi adap porphai 7 ra minute 30 apor malom pen India adetpi alama pangjardun pensi alir alon pen talondun. Dokmoka Municipal Board ahin tame nelitum labangso a-flag lama ingthurponlo, labangso a-flag lama kangthurpon nangkok lake abang ke lake nelitum pini ke ilitum Bharat angkang ke ning cheparong arni lo, athe ko British alanglitum 1947 alanglitum halaso ke rule kejut pen nelitum aphan chesolai noi pu halaso arni 15 August pu kehokpon jitu hala Lahori Gate along alangli Jawaharlal Nehru alanglisi ilitum Prime Minister lo, alanglisi haladak gate pene alongsi flag hoist lo, halaso ke hoist lake 15 August arni lo, Independence a-day pamanlo, halaso arni pen abang ke nonpu sitame ilitum angkang along sitame pene ponnangverlo, talon ponnangverlo lake. Athe ning cheparong arni itum sadhin janata kelong arni apotsi labang nelitum sitame tengne pon tengthelo, anke lake aningkanvang sitame nelitum sitame talon ponpo. Lapen nelitum pini ingsamjin pen sitame talon ponlo, kadokave commissioner do-an pen chetong ponsi nelitum pachun ponlo. Bogli Sport Association atum chepatirpi pon along Rajapathar Sport Association atum cherap chetudun pensi Higher Secondary School pathu aklam along ingdeng pho Langpher MAC Cup Tournament 2026 apharman chepathu pangcheng pon bomlo. Chingsi arni alohi aman pen Diphu LAC MLA Sangpi Niso Terangpi, EM Sangpi Kache Rongpipi, EM Madhuram Lekthe, Sport and Youth Welfare Chairman Longki Bey, Langpher Mondol Committee amaiphu Mahendra Lekthe, Bogli Police Station OC Pator Singnar pen tanglok kaprek prek man pen kedo lapen kethe adim ta chetongdun. Kechengsi arni Kaki PS lapen ke Udali PS atum angbong pensi pathu ponlo. Kaki PS atum kethek muchot ajok pensi kechengsi pathu semi chephai pondetlo. Langpher MAC football tournament pini pen kecheng pon-iklo. Lasi nanglitum aphan name kechengsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, bangso amei along nangchetong thek apot. Si nelitum labangso tournament kebi labang ke 2022 pensi nelitum pangcheng ponlo. Dak ilitum Langpher MAC homosti angkang a PS tin lapuson kekhela nelitum bipon-ik bomlo. Lasi penang abang ke ingdeng pho an nelitum paplu prepin pen lapuson nelitum bipon bomlo. Lasi lahenlo ning isi kechethan ning alamthe abang ke labangso akhela nelitum kebipon abang ke lalo, jate nelitum Langpher ahavar tame football pen cheklok kaprek kaprek pathu along sitame paprang un thekji aphan si nelitum labangso kabor-i pon pado ponlo. Athe ladak PS tin tame kepathu aning kehang osomar atum do. Sita latum avarsai kelongdun kompik, kepathu la aning hang pusita hala opportunities longdun direct. Non jeneba club league hai along abang ke alanglitum abang pathudun atum ta pathudun longledet do lasonsi. Lasi lahai matha pen nelitum la MAC Cup abang ke PS tin pensi labangso. PS wise ya, abangsi PS wise pensi labangso pathu abang ke nelitum deng pon-iklo. Lasi laso angbong along remdetlo pule alanglitum aphan nelitum kopilo pu tha avoid detji. Ba alangtum aphan nelitum labangso pathulo pen abang ke people of RD pipon pedetji lapuson kali. La kerem atim along sitame kethek atum doji. Ya lason langpon pensi nelitum ingvai pon bompo. To kejutsi abang ke dak nelitum Langpher isi ahomosti angkang jetia CM Gold Cup, CM Cup jetia bilo pulo tangte, halaso ahut abang ke ilitum a-constituency ba itum Langpher ahavar pen sitame alanglitum pensi chepatedun. Lahenlo alam abang ke, lapen ke non itum langdam sinang, Karbi Anglong along isi ningduk meme alamthe ke lalo, hako ke, hako pu alam kalilang, non het lang, ningkan kep ta avelang ho, aphrang ke bang alongri alam si chethan bom, Dimapur, konane Nagaland, jo lapuson si kaprek kaprek adim alam si chethan bom iti. Sita non abang ke emek hini lapen ilitum methang district along si lapuson akeheno asai kirimdun ason nangdobomlo lapen ke dopik anlo la drugs kecho la lahai ilitum Karbi Anglong along penang an laso abang ke nangdanglo. Lasi lahai tame kepavedet nangji aphan abang ke la non kepathu kebi pen, lapen ke osomar pathu aning kehang ba ove kimi osomar atum ta lahai kepathu along si alanglitum ta apor chipidun nangpo. La drugs kecho nane keno lahai along kelangdun pen kecharlidun aphan pulo tangte, lake khela nara abang kachihungdunlo pulo tangte alanglitum mo akai arjon along ba in future alanglitum ta ko pine son bak avarsai kelongdunji labang ke alanglitum aphan mesen doponpo. Lasi lahenlo neli kechoningri abang ke non jasemet ove kimi atum aphan neli pen choningri kangtung abang ke lalo. Jongsi drugs kecho mane thekdun along abang do ba rong along sitame lason do pulo tangte halaso aso atum aphan kosonsi kepakengji ma, kai ason kosonsi kepadoji ma laso abang ke. Tebok terai ariso ejang atum sitame hala kecho kethekdun longvek osomar atum do pulote halatum aphan pakengji aphan si neli ahin pen choningri. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi kardom.